Цхьана заман чохь, баккхий табиӀинаш болуш зама ю иза, Ахьмад бин Мискин олуш волуш волу, Дела реза хила цунна, цхьа Абу Наср ас-Сайяд олуш цхьа къонахчунах лаьцна цхьа дийцар дуьйцу цо. Цхьана дийнахь Абу Наср ас-Сайяд олуша, Делан лай хилла, чӀогӀа гӀелалла еана-кх цуьнга, мискалла еана цуьнга. Чохь даа даар доцуш висна-кх иза. Чохь даа даар доцуш висина, чуьра ара а ваьлла, шен гӀайгӀане а вахана, шен хӀун дийр ду ца хууша, оцу ойла юкъахула хьавогӀуш волуш иза, хӀара Ахьмад бин Мискин гина-кх цунна. ТӀе а вахана, аьлла цо оцу Ахьмад бин Мискине: «ЧӀогӀа кӀадвелла-кх ша, ма чӀогӀа гӀаддайна-кх шен», – аьлла. ТӀаккха хӀокхуьнан хьолах кхета а кхетта, Ахьмад бин Мискинас аьлла-кх цунна: «Волахьа шеца оцу хӀорда тӀе воьду вайша», – аьлла. И хӀорда тӀе вахара шаьш баха. И хӀорда тӀе вахча, Мискин кӀант Ахьмад ву-кх иза, цо элира: «Ши ракаӀат суннат ламаз дехьа», – аьлла. Ши ракаӀат суннат ламаз дира. Ши ракаӀат суннат ламаз дина, «Бисмиллахь» алал аьлла, «Бисмиллахь» аьлла, хӀа, хӀинца хӀара хӀорда чукхосса хьайна сетка аьлла. Чукхоьссира ша, чукхоьссича ша сетка хьалаяьккхича, боккха чӀара бара хьалабаьккхира цу чуьра. О, маша АллахӀ, цецваьлла хӀара, оцу хӀуманна оцу гӀуллакх воккхавина ца волуш, оцу Ахьмад бин Мискинас элира: «ХӀокхунга хӀинца вала базара а гӀой, и чӀара дӀа а бохка, хьайн хӀусамнанна, хьайн кӀантана, мацалла доьлхуш Ӏаш долу, царна яама эце, царна дӀахьуш гӀо», – аьлла. Юха хӀара цо ма-аллара базара а вахана, и чӀара дӀа а боьхкина, цхьа ши межирг эцна, о, цхьаъ юккъахь жижиг долуш межирг бу, важа юккъахь марзо йолуш межирг бу. ТӀаккха ша цхьа ши межирг эцна ша цӀа ваха ваьлча, дагадеара шена бах цо. ХӀа, ша иза Ахьмад бин Мискин волчу а вахана, цунна а бала беза ша цхьа межирг аьлла. Юха и волчу вахара ша бах. Ткъа и волчу а вахана, оцу Ахьмад бин Мискине, Дела реза хила цунна, цуьнга дӀакховдийна кхо, хӀа, хӀара цхьаъ хьайна баахь аьлла. Оцу Ахьмад бин Мискинас элира шега: «لو أطعمنا أنفسنا هذا ما خرجت السمكة». Вайна ваьшна вай и юуш хилча, ме цу чуьра чӀара хьалабаьлла а хир бацара. Яъни и бохург хӀун ду? Ша дина долуш долу диканна дуьхьал, дикане ша сатуьйсуш хиллехьара-м, шен баркалла аларе ша дина хиллехьара-м, и АллахӀ Дала цу чуьра чӀара вайшинна хьалаболуьйтур бацара аьлла. ДӀавало цӀа гӀо, я хьайн кӀанта, хӀусамнана дузде элира цо. Юха цу балхах самукъадаьлла, хьалавоьдуш волу ша, некъахь охьахиъна Ӏаш, цхьа зуда цунна царний жима бер карийна кхунна доьлхуш. ТӀаккха цаьршингахь ша шен дагахь элира ша: «Хьажахь, шен кӀант шен хӀусамнана санна, мацалла доьлхуш ду кхо шен», – аьлла. ТӀаккха шен керахь болуш болу межирге хьаьжира уьш. КӀант а, нана а. ХӀан-хӀа, ша хӀара дӀалур бу хӀара шина аьлла, сагӀина и шиъ а межирг цаьршинна дӀабеллира цаьршимма. И шиъ а межирг дӀа а белла, юханехьа, хӀинца хӀун дийр ду те ша бохуш, охьавоьдуш волу ша, ша дӀакхочуш волуш волу шен хӀусаме цхьа аз хезира шена. Абу Наср Сайяд олуш вевзий шуна ца Ӏа. ТӀаккха наха и стаг шена тӀевалийна. ТӀевалийча хӀокхо аьлла-кх: «10 шо хьалха хьан дегара даьккхина 30 эзар дети ахча дара, и дара шен декхар дӀадала воллуш вара ша хьуна», – аьлла. ТӀаккха оцу балхах самукъадаьлла, воккхавина ца волуш, и ахча хьаийцира ша. И хьаэцна, шена, кхин ша шен йохк-эцар лело волавелира ша, дуккха а хӀусамаш совйевлира шен. И ахча тӀех совдаьлла ша, цкъа сагӀина хӀума лучу хенахь 1000, тӀаккха дети ахча сагӀина лууш, оццул чӀогӀа сагӀа даккха волавелира ша, шех тамаш бан волаваллалц. Тамаш бира ша, ша луш долу сагӀех, ша деш долу хӀумех. Цхьана буьйсанна дӀавижинчу хенахь гӀан-набарх дайра шена бах. СубхьаналлахӀ. ГӀан-набарх дайра шена, сурт тӀе дӀахӀоттийна дара, мизайтерца дӀахӀоттийна дара. Дала дерриге адам хьагулдина, хьесап деш дара адаман. Абу Наср Сайяд хьавалаве бохуш, шен цӀераш йохуш хезара. Хьавеара ша. Мизайтерзай тӀехьа шен диканаш узуш дара. Шен диканаш вонаш оьзучу хенахь, шен вонаш совдевлира цу тӀехь бах. Цецвелира ша: «Я АллахӀ, ма доккха хӀума ду хӀара дан, ша оццул сагӀина делла долуш долу даьхни мичахь ду те дан?» – аьлла. АллахӀ Дала даьхни охьадиллира шена, массо а и деши, дети деши ша делла долуш долу сагӀина хӀума охьадиллира шена бах. Хьажал аьлла гайтира шена. ХӀора ша сагӀина делла долуш долу хӀуманна бухахьа, цхьана бухахь рияъ дара, нахана гур вацара те аьлла. Вукхунна бухахь нахана ша сагӀа доккхуш хезар вацара те аьлла. Вукхунна бухахь ша делла долуш долу сагӀина шен баркалла ма ца эли цо аьлла, и дагадеана, и карайра шена. Вукхунна бухахь карайра шена, ша дӀаделла долуш долу ахчанна шукр хӀунда ца до те аьлла. ХӀора а ша сагӀина делла долуш долу даьхнаш бухахь дуьненан дегӀан марзонаш карийра шена массо а, дерриге даьхни доцуш санна дӀаделира шен. ТӀаккха цхьа кхайкхар деара: «ХӀо Абу Наср Сайяди, цхьаъ а дика да дуй?» – аьлла. «Ду», – элира, цецвелира ша, хӀинца хӀун ду те аьлла. «ХӀун ду хӀокхунна?» – аьлла. «ХӀокхо сагӀина белла болуш болу шиъ межарг бу-кх», – элира. «Хьаба дӀа тӀебилла», – элира. СагӀина беш болу ши межарг дӀа тӀебиллира, и тӀебиллинчу хенахь терза диканаш, вонаш нийса дӀанисделира. Юха кхайкхар деара: «Кхин а цхьа а дика дуй те хӀо стага дина, хӀо Абу Наср Сайяди, кхин хӀума дуй кху тӀедилла?» – аьлла. «Ду», – элира. «ХӀун ду?» – элира. «ХӀокхо и ши межарг сагӀина беллачу хенахь, оцу зудчун бӀаьргахула хазахетта даьлла долуш долу бӀаьрхиш ду хьуна. Хьада хьуна тӀедилла иза», – аьлла, тӀедиллира, диканаш уьйгуш долу терза агӀор охьакхийтира. «Кхин цхьа а дика дуй хӀокхунна?» – элира. «Ду», – элира. «ХӀун дика ду хьуна кхин?» «ХӀокхо межарг дӀабеллачу хенахь, оцу жимачу кӀентан велавалар ду хьуна дисина», – аьлла. «Хьада дӀа тӀедилла», – аьлла, и диканаш совделира. И диканаш сов ма даьллинехь: «لقد نجا، لقد نجا, хьалхавели Абу Наср Сайяд, хьалхавели», – аьлла, кхайкхар деара. И кхайкхар дехча, вижинчуьра сама иккхира ша, сама а иккхаш элира ша: «لو أطعمنا أنفسنا هذا ما خرجت السمكة». ДӀаделла долуш долу сагӀина хӀума, цунна дуьхьал вайна хӀума дезаш хилча, вайна даьккхинарг вайна а дууш, и чӀара оцу хӀурда чуьра хьабаьлла хир бацара. Яъни, вай дӀаделла долуш долу сагӀина, и АллахӀан дуьхьа деш ца хилча ма, вайна цунах бекхам хир бацара. Сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала хӀокху хьехамах масал а хилла, мел дукха даьхни хиларх, мел кӀезиг даьхни хиларх, ша доккхуш долу сагӀина ойла а еш, АллахӀан дуьхьа и ша хьовзадар цо. Цхьана заман чохь баккхий табиӀин.